Nelitum ta lo kacharli asai aphan ke ipak ta chibidunde pinlo. Oh, hello. Inghi sangho. Nangli konat tong do ne? Neli ke ladak nangli hem adung arai si dokoklo jo. Nangli jongsi helo le hem malom si do pulo tangte dak angtan nangchon pen ethe thini asai kachethan nangji dochet jo. Nangli hem do pulo tangte nangchon ik tha. To, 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 kevang lote. Oh, oh, to, to. Inghi sangho, neli nangliphan nangkehang alamthe abang ke lapu helo. Itum arong pen chenglo, Tebok Terai arong, anta la lo kacharli iribup atum do. Lapen ajahak atum abang ke amethang amen kachetok thekthe atum ta do-olang. Lasi lahai atum aphan itum nangli ta apor do-an, neli ta apor do-an pen alanglitum aphan amen pachetok bok atum aphan ke nelitum apor che-en nangsi nelitum ha-an dam irai nangsi nelitum aphan. Lason pulote nangkachedondun onglo neli ke. Athe non non akai ke lo thekvek nangji akai mati ho. To ente ko Inghi. Rong malom lo charli le atum aphan ridam ma, damlo nang, dak, dak, ri. Ba, komarli. Nanglitum ke sai klem loklok lo ma ho? Oh, kalang sar jo. Pai bidar lo jo, sai choklem nangkoklo nelitum ta. Oh, ake ha itum. Nanglitum ke nangtong pali ji pune ho. Dak an lo kacharli kairi tang atum. Lapen lo charli lepin atum aphan nangkiri. Kevang nelitum ke dak an ho. Oh, kalang ik ma. Tangte ke hai, ko-an an arta aphan tong nangtum kiri ik ne an cholo. Arta ke pudamdelo. La mek dolang, ingtang kringlang, lahai atum aphan amen pachetok vok thekji aphan nelitum lo thanponpo, ya lo jo. Oh, kalang ik ma ke hai itum. Nelitum ta lo kacharli asai aphan ke ipak ta chibidunde pinlo. Lapu tangte nelitum ta lo kacharli aphan ning hangpik labang ke, am ta jo nelitum ke. Lo tangte, adon atum, nanglitum ta ingtang kringkrang lang apot. Penap pen nanglitum aphan amen chetok vok thekji aphan nelitum lo nangthan iklo. Adim si ave jaji ke hai. Nohok ta cho, komarli, thengpi arum along, isan tok adim cho. Lo kacharli le atum do-olang pulote, penap abang pachetongdun pen no. Nelitum thanpon lapo. Dong ikji ke hai. Amang boi. Ama. Te, komarli. Penap thengpi arum along le chetong ik nang, vangvek tiko dei. Nangpachobai ri non dei ho. Don tum kedam lo tum. Koson lo thek ikpo laden nelitum ke ho. Oi, tiko. Ta bang nangthanpo pu ke. Nelitum ta charlidun nanglang na. Ason do-o te neli ke charlidun dei ko. Sai klem rong apak neli ke. Ajat ta charlidun langlang nang. Charli adim si konatsi pathikpo. Oh, lapu mendu do ik. Oh, lapu pura pathik ra, ilitum aphan nangpathan nang bahu pule. Dong ik. Tangte ilitum ke sai le klem ik nang. Dong, dong. Kongkong, latum lapu pensi vangji pu apot itum ke dak le chonghongkok nang dei. Chok. Nelitum ke daksi nanghong-ikkoklo ke ha jo. Bo, nanglitum bang kethom ik-vekpo ma? Akaprek avelo ma? Kevangji do-iklang ma? Vang vangvedetlo akehai. Kecharliji aning hang vangvedet ma? La bang kethom vek seta nangthan-ikdetpo nelitum. Adim ke hu dak Mendu alongsi nelitum pathik yo akehai. Hoi. Aphrangsi nanglitum nanglimen nangchethan thek-ikji ma ho? Thek-ikji. Nelimen ke Laden, wah, hai. Nelimen abang ke Kongkong Killing pu. Lake lo along ketokji aphan do dei. Chinilo. Laphan ketokji aphan ke lahai heno yo. Lahai hini sang ho nangpilo dei. Laden, nangmen ketok nangthanpo dak an, an nangthan. Tok, tok, tok. Ne la, ABC abangsi pangcheng ponang dei. Kopi apotsi emen chetok thek nangji, lo porhi thek nangji, kolom chini thek nangji pu kepudam ke lapu helo. Nangli jongsi ketok kelang ave pulo tangte, aning kahingno atum abangke nangliphan laso akolom abuhi pen pine kahingno asai nangklemdet tahai. Lasi lo thekvek nangji. Aning kahingno atum nanglitum aphan thangra nangchibi thekthelo. Lasi lo kaporhi emen abangke tok thek makan nangji. Oh, kalang ta kalang lo bon akehai. Lo ketok kelang kethekthe apotsi ha nelitum arong don hem aterang hem asor ke hala pine alothui along ari pen berdun lam chot lo amat non aphi an abangke halatum alongni phelang ke halatum thijok. Lo ketok kelang kethekthe apotlo bon akehai. Lasi lo thekvek nangji pu lapu helo. Halatum ta lo kethekthe ajoksi lason cheplangdetlo. Nangli lo theklo tangte kopisi la ketok ma cholangdun thekpo. Lasi lo charlivek nangji, thekvek nangji pu kola de. Pini ke lo kacharli angdeng ke ko-an le ingtonkok ma. Nanglitum det kalilo, la lo kacharli kangton kedo-an nangtum pen ingbar chitchat atum aphan an ke chevan-ik lap mo. Lo kacharli abangke ington nangnelo. Penap le chetong thunang, pini ke chok-iklo. Dei. Chok-ik hai. Chevan-ik lap mo. La lo charli le atum aphan an ta. Oi, to. Kongjong tong le padori no. Pavan-ik lap mo. Kalang lo. Nanglitum hai. Kongkong. Pen Bongo, itum lahai akitap, ha hem chepon-ik ra, ha hem le charlidam ma. Pen mo latum vangthulo pulote, lale ako charlidun thulo na. Chok. Dei.